Bueno, chicos, ustedes se habrán preguntado, ¿no? ¿Cómo suena? Porque no encuentro mi celular, Ande. Exactamente, ¿por qué no encuentro mi celular? ¿Cómo suena estar en un paradero? Como yo no vivo en Latam, acá los paraderos son bien aburridos. Tú te vas a un paradero y está todo tranquilo, pasa el carro y luego se va. Ni mierda. El conductor no dice A. Él va a trabajar, entra a trabajar y hasta que sale no dice ni A. No hay cobrador ni nada. Y cada vez que yo me quiero sentir así como volver a sentir eso, en lugar de viajar, simplemente entro acá y me siento así, miren. Puro cabrejo en este grupo. Patito, Paterno en vez de materno. ¡Es una locura! Un saludo a Miren, y yo acá en los Gringolandia, yo voy a tomar mi carro y no suena ni mierda. Pero en Latam. Ay, yo tarado. Señor, Media hora más. y lo mismo, ¿no? Y lo mismo, por ejemplo. Oye, mi billetera, ¿qué fue? Pucha, ya perdí. Sí, yo también estoy buscando mi billetera, de la nada no la tengo. Es una cosa increíble.